Buang dulu, jar Tuhan. Padahal ini kan menulungi sagan Nabi Musa nih. Satu. Lawan tongkat tadi untuk memburu binatang seperti kambing dan sebagainya. Artinya apa? Yang dinamakan harta selain menolong untuk kehidupan, menjaga diri daripada kemudorotan. Ya kalo, mbah, jaka ibarat garing, napa jar? Ha? Tatamba garing tu napa? Napa, Bib? Tatamba garing tu apa? Kertas sakalinya, Bib. Mbah, ke dokter perlu napa? Kertas. Batatamba perlu napa? Kertas. Hah? Ya, jar guru bahari, Abah Sekumpul. Tu nah jar sidin, anu, napa ngarannya, jalanan balobak, siapa cara manapalinya, lawan apa manapali? Lawan kertas sakalinya. Tukarakan tanahnya lawan semennya. Tu nah jar sidin, ya kalo, WC, ya kalo, rusak. Nggih, nang ngaran apa? Baunya mangaluar, siapa supaya ampih takaluar, tapali lawan apa jar sidin? Lawan kertas jua sakalinya, artinya upahakan, sedot dulu. Kertas jua. Nah, itu ngarannya duit ni bakaramat. Inggih, mbah, sama apa kada bakaramat, untuk napa gerang? Untuk akhirat, untuk akhirat. Untuk akhirat. Nah, jadi bukan nang niatnya supaya bermegah-megah, supaya basugih-sugihan, supaya banyaman-nyamanan. Ya, ini tadi nah, bukan itu niatannya. Semata-mata adalah untuk menulungi ibadah. Itu. Nah, jadi fungsinya harta dua. Pertama, apa, menulungi kehidupan. Nang kedua, menegah daripada kemudaratan. Ya Allah, supaya nyaman guring, supaya kada kahilangan, napa ngarannya, di rumah nih, supaya jangan kamalingan, lawan apa maulah dindingnya, duit, cari satpam, wakar, jaga malam, duit kada? Duit ja, nyaman guring sedikit. Ya Allah, di pasar toko supaya kabungkasan apa? Supaya jangan kehilangan, duit jua soalnya. Artinya ada nang jaga malamnya tuh. Nah, itu. Jadi dua, pertama menulungi kehidupan, nang kedua adalah menolak mudarat. Harau disuruh Tuhan buang dulu nih tuh harta tadi. Ya nang nah, wani habis dulu berbagi-bagi, macam-macam, sehingga nol sudah. Nah, bila sudah nol, dapat penawarnya, nah ayolah sudah, kada apa-apa lagi. Mun sudah nol, dapat penawarnya, arti penawarnya tuh ada sudah sifat zuhudnya ada, qanaahnya ada, ridhonya ada. Nah, ayo ja baharta kada apa-apa lagi, pemurahnya ada. Nah, baharta kada apa-apa lagi. Nggih. Kada apa lagi baharta. Artinya harta itu tidak bakal menipu, kada bakal membunguli lagi. Nah, jadi kada membunguli laginya. Jadi penolong ngarannya. Ibarat nah tuh jadi kuda, kan kuda itu sifatnya mencepatakan sampai ke tujuan. Mbah orang bahaji makai napa? Duit kalo. Inggih, baumrah, baduit dulu. Ziarah wali-wali, duit jua. Nah, jadi ujar sidin, bagaimana aktivitas-aktivitas kita hari-hari, kegiatan kita hari-hari itu menjadi nilai pengabdian kepada Allah, supaya jangan tadusta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amun babinian kada ngalih jua, binian tu inya basasimpun, ya kalo di rumahnya, ha? Basasimpun, batatapas, bujur-bujur belayanan, wah, itu nilainya luar biasa. Sampai Rasulullah mengatakan lebih baik daripada haji 1000 kali. Nilainya tuh. Nang balayanan, basasimpun, telaten, terampil, itu dinilai oleh Rasulullah adalah jihad sabilillah. Jihad jua nih tuh. Karena perlu dengan sabar. Sebabnya munnya kada sabar, nah, tegawi lah. Kada tegawi, ya nang bisa piring dihampasnya tuh. Muyak nda jar ya lah. Halo, cangkir tawakakannya. Jadi memerlukan kesabaran. Nang kedua memerlukan keikhlasan. Jihad kada? Jihad. Ikhlas. Artinya cair kada cair laki tetap inya batatapas. Dibari kada dibari inya tetap napa, basasimpun dan sebagainya. Kada nang mahadang dibari aja hanyar basasimpun. Kada mahadang cair aja hanyar pina rajinan, kada. Dasar diulahnya aktivitasnya hari ha ikhlas pulang. Arti ikhlas itu bitibi nafsi, ya kah? Nih, bitibi nafas, bitibi nafsin, dengan senang hati, dengan senang jiwa di dalam manggawi-gawi tersebut. Maka bini-bini apabila nang sama itu pahatiannya ikhlas di dalam bagagawi, sabar, maka apabila mati, kuburnya langsung diulah Tuhan menjadi kebun surga. Subhanallah. Ya. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله تعالى به وبعلومه في الدارين آمين. ثم قال. Peringatan, semua jalan tersebut, tiap-tiap orang yang menjalaninya tidak mengurangi daripada segala ibadah yang wajib, dikerjakan dengan sempurna, dan segala sunnat muakkadah yang tersebut di dalam kitab fikih, maka yang lebih daripada itu, itulah dinamakan memperbanyak ibadah, yaitu banyak mengerjakan sembahyang sunat mutlak pada waktu malam, banyak membaca Quran, tahlil, dan salawat, dan sebagainya. Banyak menolong orang, yaitu dengan ringan hati dia menolong orang yang mengerjakan kebaikan dan kepentingan agama, seperti berkhidmat kepada alim ulama, ahli fuqaha, yang mana amal mereka semata-mata untuk meningkatkan agama Allah. Ya kah? Menegakkan agama Allah di dunia ini. Tetapi hendaklah mengerjakan segala amal tersebut semata-mata karena Allah, tidak menilik pembalasan di dunia, tidak meminta pujian dan tidak bermegah dan sebagainya. Nah, jadi jalan menuju Allah itu adalah banyak. At-turuqu ilallah bi'adadi anfasil khalaiq. Jalan menuju sampai kepada Allah, yakni adalah mencapai ridho Allah dan surga Allah, jalannya tu banyak. Handak nang masuk, apa, handak masuk ke surga dan handak mencapai ridho Tuhan tu jalannya banyak, macam-macam cara bisa aja sidin. Macam-macam. Nang penting diniatakan untuk ibadah. Karena kita sadar kita adalah sebagai hamba diciptakan oleh Allah, tentu ada memiliki tugas. Jadi kita diciptakan oleh Allah tentu memiliki gawian nang mesti kita lakukan, nang mesti kita gawi. Amun binatang tu kada kawa dipender lagi ya kalo. Inggih, nya bebas nih tu, kada ada urusan napa-napa. Nya gawiannya makan, minum, guring, makan, minum, guring, bangun, bahera. Itu binatang nih tak. Wajar aja inya. Karena inya, coba lihat binatang itu ya, Pak. Imbah gono-gono sembelih urangnya. Kambing, sapi. Ini nah parak sudah penyembelihan sudah ya Allah. Bulan haji. Jadi kada kawa model menilik ke situ, kada kawa. Karena kita ini dilebihakan Tuhan dengan beberapa kelebihan. Manusia nih, di antaranya adalah kelebihannya akal. Nang kedua, kelebihannya adalah punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ketiga, punya kelebihan Al-Quran. Nah, ini tiga nikmat nang gonol-gonol nih nah. Tiga nikmat nang besar-besar ini nang wajib kita syukuri. Nang wajib kita syukuri. Nang, apa, "La in syakartum la azidannakum." Wajib disyukuri. Tapi bilanya kufur nikmat, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Naudzubillah min dzalik. Itu bilanya kada memakai nang tiga nih, siksa am sudah. Mudahan Allah beri taufik lawan kita lah dapat mensyukuri tiga nikmat ini tadi. Pertama, kita diberi Rasulullah sebagai, jaka ibarat pesawat tu pilot sidin, ya lah, membawa kepada arah ke surga dan ridha Tuhan. Kemudian diberi alamat pulang, tujuan, jaka ibarat tu radarnya ada, yaitu Al-Quran. Itu tujuan, ya kah, tujuannya tu Al-Quran. Nang ketiga, kita diberi akal. Nah, itu nang wajib disyukuri banar lah. Itu pang tadi, karena kita sadar kita ni makhluk yang diberikan kelebihan daripada makhluk-makhluk lain, dan kita sadar kita adalah hamba, memiliki tugas, yakni adalah ada gawian-gawian nang pasti kita gawi karena itu perintah, ada sesuatu nang kita tinggalkan karena itu dilarang. Itu beda lawan binatang, binatangnya kadada nang samitu. Perintah kadada, larangan kadada, cuma syaratnya itu tadi, kada sing akalan. Nah, maksudnya kekurangannya tadi situ, itu sebabnya. Kecuali manusia tadi akalnya hilang sudah. Ayo ha situ, handak bebas pulsa, handak jalan tol. Mun sudah akalnya kadada, ayo ya situ sudah. Artinya, maaf, istilah kata itu apa? Gila. Naudzubillah min dzalik. Kita mata sakit aja sama apa ya? Penglihatan sakit sama apa? Ya lah, itu pulang telinga sakit, pendengaran sakit, sama apa? Apalagi mun akal sakit, naudzubillah. Mun akal kada sehat, naudzubillah. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Itu. Jadi mun nang kita hendak bebas, itu tadi seperti binatang atau sebagai Fir'aun, hendak mau jadi Tuhan. Kada hakun disuruh, kada hakun dilarang, kada hakun diatur. Itu Fir'aun sudah. Artinya orang nang dicelakakan oleh Allah. Dan semuanya jar sidin nang kita gawi adalah nilainya adalah pengabdian kepada Allah. Karena kita berjanji sudah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, Al-Quran lagi mengatakan, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Itu kan perintah dalam Quran tuh, wa'bud, sembah olehmu Tuhanmu, hatta ya'tiyakal yaqin, sampai akhir hayat kita disuruh kita ibadah. Karena apa? Karena ibadah itu pertama selain tugas, itu menjadi bekal kita sesudah kematian kita. Kenapa jadi disuruh sampai ke mati? Karena masa kita dikubur dan di akhirat itu kada tahu sampai pabila, sampai pabila. Kalau di dalam dunia kan kawa diperkirakan. Nang ujar Nabi antara 60 lawan 70 amun sampai. Mun wahini maginnya ya sudah zamannya. Ya kalo, nang ngaran maut fujaah, kematian mendadak, maginnya ya sudah. Apa kada bapilih nang anum tuha lagi, kada bapilih sehat lawan garing lagi. Berapa banyak urang nang garing-garing mati takajut, mati napa mendadak. Itu. Makanya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah mencontohakan napa gawian Rasulullah. Jadi gawian Nabi itu ilmu ibadah, ilmu ibadah, ilmu ibadah. Tapi sidin kadada menangati lawan kita untuk napa? Apa jar kita model semata-mata itu, silahkan jar Nabi. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Silahkan, silahkan, silahkan. Tapi jar Nabi harus nang bangaran akhirat jangan dilupakan jua. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Jadi kita ini nang kita jalani dua, yaitu alam dunia dan alam akhirat. Alam dunia kita disuruh oleh Rasulullah mencari nang bagaimana supaya mapan, supaya nyaman, supaya baik. Silahkan jar Nabi. Nah, lebih-lebih lagi perjalanan akhirat nang sampai lebih mapan lagi karena masanya panjang, perjalanannya jauh. Ya Allah, perjalanannya jauh. Mun kita lah mendengar nang kisah-kisah urang bahari itulah, seperti buyutnya Rasulullah Ali Zainal Abidin itulah. Ya Allah, malu kita hidup nih, supan banar. Ya kah? Kada guring kecuali 1000 rakaat dulu sembahyang. Aduh. Ada nang 500 rakaat, ada 400 rakaat, ada 300 rakaat, ada nang 100 rakaat. Kita nang sarakaat aja gin witir. Kecuali Ramadan aja hanyar. Inggih. Mudahan kita diampuni. Jauh banar. Bubuhan sidin tu nang dalam keadaan samitu tetap takutan lawan Tuhan. Nang dalam keadaan nang samitu tetap menangis. Takutan, katakutanan, urusan akhirat tu katakutanan. Karena lawan bubuhan sidin tu akhirat nitu rasa di mata-mata, nyata. Karena keyakinan mereka dengan nih sabdanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena yakin banar lawan apa nang dipandir Nabi. Gitu. Itu buhan sidin tu. Ujar Syekh Abdul Qadir Jilani, ya kalo, sumbahyang subuh dengan wudu isya. Sumbahyang subuh dengan wudu isya. Berapa? 40 tahun. Mujahadahnya tu nah, 40 tahun mujahadahnya sumbahyang subuh dengan wudu isya. Mun kita antara maghrib isya gin sudah, bah. Nah, kan kita handak membanding nih. Apakah mereka itu pekerjaannya cuma main-main, sia-sia? Kada, karena mutabaah, mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Di samping itu, bubuhan sidin teh takutnya lawan Tuhan luar biasa pulang. Kada merasa aman karena banyaknya ilmu, kada merasa aman karena banyaknya ibadah. Semakin tambah ilmu, semakin takut kepada Allah. Jadi nang ujar Abah Guru di antaranya seperti Guru Seman Mulia jar sidin, saban malam menangis saja, saban malam. Anduk nah kawa diparah, saking banyaknya napa banyu mata. Mun kita apabila menangis, nang semata-mata takut kepada Allah tu nah. Kita kapan menangis? Nang ketika kita mengingatkan dosa-dosa kita. Ya kalo? Kita kapan menangis? Ketika kita mengingatkan kesalahan-kesalahan kita kepada mama abah kita dan sebagainya. Nang mereka-mereka sudah inna lillah. Nah, itu. Mun Guru Seman nah saban malam menangis nah. Jar Abah Guru, sampai bini anak kada tahu nang bahwasanya nih sidin ni menangis semata-mata takutan banar lawan Tuhan. Han. Coba. Sampai dalam manakib-manakib tu ya kalo nih, napa, belobak, nah, belobak. Jadi saluran banyu mata, jadi paritnya. Ini belobak. Mun kita belobak jua pang, bakas kacamata. Kadang-kadang ya kalo. Sidin belobak nah, bakas banyu mata mengalir. Itu. Banyu mata. Aliran banyu mata sampai belobak, model jadi paparitan. Napa bahasa Banjarnya? Bainggan kah? Nah, bainggan belobaknya. Ada lagi nang dalam keadaan sujud di tanah, bilanya menangis, nangis sampai nih subur. Subur nang ngaran bumi ini karena bakas banyu mata. Berarti sama apa banyu mata urang bahari itu? Nah, itu nang kita banding-banding tuh. Jadi supaya kita tuh, karena mereka itu, ya tadi nang mengamalkan Quran, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kan nang ngaran na'budu tuh fi'il mudhari kalo. Ya Rabb, kami senantiasa mengabdi kepada sampian. Nang ngaran mengabdi itu macam-macam nang digawe pengabdian. Itu. Habib. Kami semata-mata senantiasa mengabdi. Coba, senantiasa mengabdi. Nah, lalu guru-guru kita tuh, maaf aja sidin, melajari lawan kita. Jadi bagaimana aktivitas kita itu dianggap sebagai pengabdian supaya kada tadusta kita lawan Tuhan. Kan ikrar kita napa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seakan-akan berjanji tuh, "Ya Allah, hanya lawan pian lah ulun mengabdi. Senantiasa ulun mengabdi. Iyyaka na'budu, senantiasa hanya kepada Engkau kami mengabdi." Nah, coba dalam 24 jam tuh jatuhnya banyak parai kah, banyak beraktivitas kah? Ya, banyak menghadap lah. Nah, lalu guru-guru kita, alhamdulillah, maaturakan lawan kita supaya aktivitas kita hari-hari, kesibukan kita hari-hari, gawian kita hari-hari menjadi pengabdian. Itu guru nang manunjukakan, nang maarahakan. Alhamdulillah, nikmat seorang guru luar biasa. Jadi jar guru ikam nah lah, berapa jam di pasar, ikam bacari kalo, ikam bagawi kalo, ikam bausaha kalo, ikam bajualan kalo, niatakan bujur-bujur niatnya semata-mata supaya manyamanakan gawian akhiratnya kaina. Bukan handak bermegah-megah, bukan handak basusugihan, bukan handak banyanyamanan, bukan handak manuruskan pribadi, hawa nafsu kada, semata-mata adalah untuk ibadah. Jadi mencari modal untuk ibadah. Jadi dunia itu menjadi modal untuk kelangsungan ibadah. Dunia itu menjadi jembatan untuk menuju akhirat, yakni adalah ibadah. Nah, jadi berapa jam di pasar tadi ditulis jadi pengabdian, jadi ibadah. Jadi kada tadusta nang iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Handak guring pulang, ya kalo. Jar guru, nah, sama ikam berapa jam guring? 5 jam, 6 jam, 7 jam, 8 jam. Sama apa supaya 8 jam tu nilainya menjadi pengabdian lawan Tuhan. Oh, itu guru. Lalu dilajari sidin niat, handak guring baniat lah, jar sidin, supaya dianggap sebagai, padahal aroh karuhnya aja. Padahal pikiran layau, tapi pamulaan diniatakannya nih. Kenapa jadi guring? Supaya nyaman baibadat. Kenapa jadi guring? Untuk menjaga anggota daripada maksiat. Kenapa jadi guring? Karena istirahat, karena istirahat menjaga kondisi ini, karena diri ini adalah amanah Allah, berarti nang kita jaga adalah amanah. Bah, diri kita ini amanah kada? Amanah. Jadi dibawa guring itu berarti menjaga amanah, supaya jangan mudorot inya, supaya jangan sakit, supaya jangan garing inya. Jadi nang dijaga ni amanah. Nah, lalu nilainya jadi ibadah tadi, selama guring tadi ditulis jadi pengabdian. Jadi kada tadusta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mudahan diingatakan Tuhan kita lah. Inggih, taufik Tuhan aja lagi lawan kita nih. Itu. Ini tadi pang judulnya At-Turuqu Ilallah Bi'adadi Anfasil Khaliq pang ya. Jalan menuju surga, jalan menuju ridha itu macam-macam jalannya. Jadi walaupun bedagang, sumbahyangnya tetap aja nang wajib-wajibnya, nang sunat kawa-kawa kada-kada, nang penting nang wajib dulu. Puasa nang penting wajib dulu, ya lah. Nah, imbah itu nang tadi diniatakannya untuk menulungi ibadat. Ya lah, dengan pendapatan kawa membari napa, bininya, membari anaknya, membari kuitannya, orang-orang nang menjadi tanggungannya. Jadi sodokoh berataan itu, sodokoh, sodokoh, sodokoh. Nah, itu. Jadi bacari tadi mencari modal untuk mencapai pekerjaan agama, pekerjaan ibadat, supaya masuk dalam kategori kalimat na'budu nasta'in tadi. Supaya jangan tadusta. Apalagi ada di dalam apa, manakib itu pian seorang wali lah, wali pang sudah derajatnya orang soleh wali. Mun kita ni napa dah lagi, mudahan cinta barang lawan wali lah. Yang kita kumpul lawan sidin itu ya. Sidin sumbahyang begitu, Allahu Akbar, sampai kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ada timbul khatar rabbaninya di hati, dustanya mah jar. Ikam bukan hamba unda, tapi ikam hamba pakaian. Artinya asyik dengan pakaian, pikiran pakaian, perhatian kepada pakaian, sama supaya bagus, supaya mantap, supaya, weh, itu aja pikirannya, ya kah? Nah, imbah bisukannya haro dibagiakannya pakaiannya. Dibagiakannya. Malam isuk sembahyang, Allahu Akbar. Nah, ya kah? Sampai kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ada pulang lintasan di hati. Dusta nyawa, nyawa bukan hamba unda, tapi nyawa hamba tempat tinggal ikam, rumah ikam. Bisukannya rumahnya diwakafakannya. Coba. Sembahyang ulang, Allahu Akbar. Sampai Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ulun hamba pian ya Allah. Ada sahutan di hati lintas namanya Khatar Rabbani lain, ikam hamba bini nyawa, nyawa asyik lawan bini nyawa, rami lawan bini nyawa. Isuknya bininya dianjurnya lawan kuitannya. Uma ini pian, bah mun kita ni kada kaanjuran tu pang sudah mah. Dapatnya makom nang sama itu. Ini nang bujur-bujur zuhud nang ini habis dulu, habis dulu. Imbah sudah habisnya kan sama itu urang nang mulai-mulai suluk tu kan kada bisi apa-apa dulu, mengikis, memberasihi dulu supaya bujur-bujur nol di hati ini tadi, kadada beisi apa-apa. Nah, imbah nitu kena hanyar babulik kada apa-apa lagi. Nabi Musa, ya Allah, ujar Tuhan, Musa, tu di tangan ikam tu napa? Tungkat Tuhan ai. Sagan ulun bajalan batuu. Nang kadua, sagan mamburu kambing. Ini. Lalu akhirnya jar Tuhan, Musa, buang tongkat ikam tuh. Buang. Seakan-akan sama itu. Itu kan nisbahnya, makna tafsir hakikiyahnya itu kan. Tungkat sagan manulungi bajalan. Berarti harta manulungi di dalam kehidupan. Harta manulungi dalam kehidupan. Itu dulu nang nah dibagi-bagi. Urang nang handak nang suluk ni tadi, urang handak mencapai cinta Allah. Sampai supaya kawa cinta Allah. Karena apabila nang lain masuk, cinta Allah kada kawa. Sakadar kita membuang dunia, sakadar itu aja mahabbah, ma'rifat masuk ke dalam batin kita. Sakadar kawa membuang dunia tadi, mengosongkan hati daripada dunia, sakadar itu jua ma'rifat dan mahabbah masuk ke dalam batin. Kada maunya bersatu antara dua, kada mau. Buang dulu jar Tuhan. Padahal ini kan menulungi sagan Nabi Musa nih. Satu. Lawan tongkat tadi untuk memburu binatang seperti kambing dan sebagainya. Artinya apa? Yang dinamakan harta selain menolong untuk kehidupan, menjaga diri daripada kemudorotan. Ya kalo, mbah, jaka ibarat garing, napa jar? Ha? Tatamba garing tu napa? Napa, Bib? Tatamba garing tu apa? Kartas artinya, Bib. Ke dokter perlu napa? Kertas. Batatamba perlu napa? Kertas. Hah? Ya, jar abah guru bahari, Abah Sekumpul. Tu nah jar sidin, anu, napa ngarannya, jalanan balobak. Siapa cara manapalinya? Lawan apa manapali? Lawan kertas sakalinya. Tukarakan tanahnya lawan semennya. Tu nah jar sidin, ya kalo, WC, ya kalo, rusak. Nggih, nang ngaran napa? Baunya mangaluar, sapa supaya ampih takaluar, tapali lawan napa jar sidin? Lawan kertas jua sakalinya, artinya upahakan, sedot dulu. Kertas jua. Nah, itu ngarannya duit ni bakaramat. Inggih, mbah, sama apa kada bakaramat, untuk napa gerang? Untuk akhirat, untuk akhirat. Untuk akhirat. Nah, jadi bukan nang niatnya supaya bermegah-megah, supaya basugih-sugihan, supaya banyaman-nyamanan. Ya, ini tadi nah, bukan itu niatannya. Semata-mata adalah untuk menulungi ibadah. Itu. Nah, jadi fungsinya harta dua. Pertama, menulungi kehidupan. Nang kedua, menegah daripada kemudaratan. Ya Allah, supaya nyaman guring, supaya kada kahilangan, napa ngarannya, di rumah nih, supaya jangan kamalingan, lawan apa maulah dindingnya, duit, cari satpam, wakar, jaga malam, duit kada? Duit ja, nyaman guring sedikit. Ya Allah, di pasar toko supaya kabungkasan apa? Supaya jangan kehilangan, duit jua salahnya. Artinya ada nang jaga malamnya tuh. Nah, itu. Jadi dua, pertama menulungi kehidupan, nang kedua adalah menolak mudarat. Harau disuruh Tuhan, buang dulu nitu harta tadi. Ya nang nah, wani habis dulu berbagi-bagi, macam-macam, sehingga nol sudah. Nah, bila sudah nol, dapat penawarnya, nah ayolah sudah, kada apa lagi. Mun sudah nol, dapat penawarnya. Arti penawarnya tuh ada sudah sifat zuhudnya ada, qanaahnya ada, ridhonya ada. Nah ayo ja baharta kada apa lagi, pemurahnya ada. Nah baharta kada apa lagi. Nggih. Kada apa lagi baharta. Artinya harta itu tidak bakal menipu, kada bakal membunguli lagi. Nah, jadi kada membunguli laginya. Jadi penolong ngarannya. Ibaratnya tuh jadi kuda, kan kuda itu sifatnya mencepatakan sampai ke tujuan. Mbah orang bahaji makai napa? Duit kalo. Inggih, baumrah baduit dulu. Ziarah wali-wali duit jua. Nah, jadi ujar sidin, bagaimana aktivitas-aktivitas kita hari-hari, kegiatan kita hari-hari itu menjadi nilai pengabdian kepada Allah, supaya jangan tadusta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amun babinian kada ngalih jua binian tu, inya basasimpun ya kalo di rumahnya. Ha? Basasimpun, batatapas, bujur-bujur belayanan, wah itu nilainya luar biasa. Sampai Rasulullah mengatakan lebih baik daripada haji 1000 kali. Nilainya tuh. Nang balayanan, basasimpun, telaten, terampil, itu dinilai oleh Rasulullah adalah jihad sabilillah. Jihad jua nih tuh. Karena perlu dengan sabar. Sebabnya munnya kada sabar, nah, tegawi lah. Kada tegawi, ya nang bisa piring dihampasnya tuh. Muyak nda jar ya lah. Halo, cangkir tawakakannya. Jadi memerlukan kesabaran. Nang kedua memerlukan keikhlasan. Jihad kada? Jihad, ikhlas. Artinya cair kada cair laki tetap inya batatapas. Dibari kada dibari inya tetap napa, basasimpun dan sebagainya. Kada nang mahadang dibari aja hanyar basasimpun. Kada mahadang cair aja hanyar pina rajinan, kada. Dasar diulahnya aktivitasnya hari ha ikhlas pulang. Arti ikhlas itu bitibin nafsi, ya kah? Nih, bitibi nafas, bitibi nafsin, dengan senang hati, dengan senang jiwa di dalam menggawi-gawi tersebut. Maka bini-bini apabila nang sama itu perhatiannya ikhlas di dalam begagawi, sabar, maka apabila mati kuburnya langsung diulah Tuhan menjadi kebun surga. Subhanallah. Ya, padahal gawiannya itu dunia akhirat kah? Akhirnya dunia kada? Dunia, tapi karena, nah itu tadi, karena ada ilmunya. Nah, niatnya adalah menjadi pelayan laki, menjadi pelayan anak, menjadi pelayan di rumah tangga, ya kan? Maka nilainya jadi ibadah, jadi ibadah, jadi ibadah. Subhanallah. Jadi kada sia-sia. Segala apa nang digawi oleh babinian, babinian di dapur, di rumah, ya coba pian mana basasapu, mana basasimpun, mbah mulai dalam kamar, ruang dapur, ruang tamu, ruang keluarga, ya apalagi mun rumahnya itu bertingkat magini ai. Ya Allah, nang rambut kada tersanggul lagi, bajabang rambutnya, nggih muha napa, ya Allah, ya kah, glowing muhanya. Artinya bilangan aur-aur basasimpun aja, niatnya melayani jadi ibadat sekalinya. Jadi supaya kada tadusta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, jadi kita maitihi gawian kita ya Allah. Nggih sama apa supaya jangan tadusta nang iyyaka na'budu tadi wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Engkau senantiasa kami menyembah. Kalimatnya senantiasa sesuai aja dengan Quran tadi, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Nah, itu. Ikhlas pulang menggawinya tadi nah ya kalo, tidak menilik balasan di dalam dunia. Jadi apa aja aktivitasnya handak mencari balasan akhirat aja. Inggih, supaya dibalas. Nah, di akhirat aja kada melelek, kada maunting balasan di dunia, kada, kada, kada. Amun kita pikirakan, ya kalo, apa jua balasan dalam dunia? Balum tentu jua kita nikmati, ya kada? Balum tentu kita nikmati. Tidak minta pujian, iya jua ta. Tidak bermegah-megah dan sebagainya. Nah, jadi apalagi minta pujian, ya kalo. Inya urang tu mamuji di ketika inya katuju, di ketika inya senang. Amunnya takana pusang kada mamuji jua lawan kita, ya kalo. Apalagi inya melihat ada kakurangan kita, melihat kasalahan kita, bah, dada harapan lagi mamujinya. Inggih. Apalagi mudah tamulai, mudah ada sarik sudah di hati, bah, dada harapan lagi. Nah, itu. Artinya uyuh kita, belelah-lelah diri kalau mencari pujian. Atau nang seperti ini, minta pembalasan di dunia. Kenapa jadi Allah Ta'ala kada membalas di dunia? Karena umur kita satumatannya jua. Malam ini hidup, isuk pastilah hidup. Pasti kah? Kada ada nang kawa menjaminnya. Kada kawa memastiakan. Malam ini hidup kita, nah, isuk pastilah. Tahu. Makanya Tuhan kada handak menjulung balasan itu di dalam dunia karena temponya singkat banar. Satumat banar. Ya kah? Misalnya lah, Tuhan membalas ibadat kita dengan dunia. Malam ini kita baibadat, lalu berdoa, no, minta, "Ya Allah, minta rezeki yang luas, yang halal." Ya lah? Inggih. Datangnya subuh, ya kan? Inggih. Gugur dari langit, takup, jar. Berlian misalnya, sama keleker. Misalnya, ya lah. Imbah nitu langsung pian mati takajut. Pian langsung mati takajut imbah dapat berlian. Napa manfaat lah untuk pian? Sagan apa? Sagan siapa? Nah, ya Allah. Berarti jar Tuhan unda indah. Indah napa? Nah, menjulung balasan itu di dalam dunia karena umur ikam kada lawas. Satumat aja jua. Jadi kaina aja jar Tuhan balasannya. Gitu. Jadi ada dalam kitab tu lah, ada dalam kitab. Dua laki bini baibadat, baibadat, baibadat nih. Jadi ujar nang bini abahnya, jaka pang minta lawan Allah Ta'ala nih. Ya, jaka anu tu ibadat mapan, apa, kehidupan ni mapan jua nih, sugih nih. Barumah sama urang, baharta sama urang, ringkasnya nyaman lah. Ujar nang laki, kada lawas jua hidup kita, kada usah gin seadanya. Sugih dia makan tikas itu jua, ya kalo, empat tikas mana? Urang sugih makan tikas mana? Tikas rakungan lah. Coba kan tikas rakungan pian manggah, lapah bahinak. Ya kalo, tikas kanyang, tikas mariga. Nang sugih makan tikas mariga, nang susah makan tikas mariga jua sama ja. Inggih, kadada beda. Apalagi munnya keluarnya sama. Inggih. Ya kalo, lundu kada pilihnya. Sama aja. Kita telah bejualan kalo, bejualan. Sikung payu, nang sikung kada payu. Lah, nang sikung, wah, bilang nah, ya kalo, bilang kada katanganan melayani pelanggan nih. Nang sikung banyak ranai, tenang. Ya kah? Nah, hati nang sama apa? Nang payu sama apa hatinya? Senang. Lah, secara adat. Nang kada payu hatinya napa? Sedih. Kenapa? Karena bungul. Itu ya. Coba pikiran pian. Lah, kita bisi barang. Lah, banyak barang habis. Ada nang sikung santai kada payu. Sedang aja inya, biasanya. Nah, pintangan makan sama kada tadi? Sama aja sudah. Nah, nang ini pang, nang banyak bisi barang, pintangan awak uyuh lapahnya, uyuh nang mana ya? Uyuh nang lari. Karena inya ni pacang mencari barang pulang ke Jawa, ke Jakarta, ya kah? Tapisah bini nih, apalagi bini balelekan lawan lain maginnya. Rancak ditinggalakan. Aur bisnis terus, bebe. Soalnya bininya pacaran, naudzubillah min dzalik. Ini. Coba pian. Ya Allah. Jadi nang sikung ni kapayuan banar. Cari barang Jakarta, Surabaya, ke mana, Bandung, macam-macam. Memilih barang nang bagus-bagus, Bib. Ada nang ini santai di kampung aja nah. Nya kada payu. Tenang nih, tenang. Awaknya tenang. Ya kan? Kalau kita mikirakan, duit nang payu tadi dikemanakan pulang? Dibulikakan pulang ka barang, tabulik pulang barang tadi. Ada nang tadi tenang banar, nang kada payu nih kada perlu, karena barangnya kada habis, tetap ada inya. Ada nang ini, nah, barangnya, ya kah, silih berganti, putar terus. Itu tuh misal. Kan awaknya uyuh, mendatangi, mencari dan sebagainya. Ada nang ini tenang. Itu kalau kita mikirakan, makannya sama, minumnya sama. Bahkan kadang-kadang tagancang nang kada payu daripada nang payu. Karena nang payu ini handak badadas tarusnya. Nang kada payu banyak santai. Berarti rezekinya banyak nang mana? Nah, sudahnya nang kapayuan tadi. Inggih, ada nang kada dipayu nih setahun batasmihan sidin. Ada di benua tarus, ada di benua, ada nang kada di benua. Bukah ke situ kemari. Ini kalau kita handak marasuk sifat zuhud tuh sama itu caranya kita pikirakan. Oh iyalah. Ibarat ning ini nang kapayuan habis barang, ya tukarakan, bulikakan pulang, kena bulikakan pulang, kena bulikakan pulang. Awak uyuh, ada ning ini tenang banar. Nah, jadi ujar nang kada payu tadi, karena ilmunya, baapa unda bapusang-pusang, baapa unda basedih-sedih. Tuhan handak malapangakan pikiran unda, Tuhan handak malapangakan hati unda, Tuhan indah malapahakan awak unda. Dan Allah kada handak mamisah unda lawan bini anak unda. Coba mun nang payu tarus, banyak apa? Nah, banyak tapisah. Umur kada kawa dikira-kira, tang ada mati di jalan, kanapa kah? Nah, ini cara marasuk zuhud tadi. Nggih. Sama kita menyasahi bola, begitu dapat bola di batis kita, nah, di situ mata urang barataan ke bola tuh. Wasit ke bola, penonton ke bola, pemain ke bola, semua ke bola. Maka siap-siap napa? Ha? Siap-siap cari tukang urut. DBZ turang, tasubalit, tarabah, gara-gara bola tadi di batis kita. Kita jua nang manyasahi. Mun handak kada handak tasubalit, jangan tapi disasahi. Pak, misalnya kartu kuning, ujar bubuhan nang, oh, sudah, napa ada faedah itu sama penonton aja lagi, inya indah tasilahu. Apalagi macam betangkir patah batis, bah. Nah, jadi seperti itulah dunia. Jadi kalau dunia yang kita kejar, dapat kita, siap-siap kita dimusuhi orang. Siap-siap kita dijahati orang. Siap-siap kita akan dibunguli orang, ditipu orang. Siap-siap kita akan diranggangi orang, siap-siap. Nah, itu. Karena wa kullu dzi ni'matin mahsud. Setiap orang yang memiliki nikmat pasti banyak nang hiri dengki. Nah, itu. Jadi munnya sudah bola di batis kita, nah itu tadi, siapakan tukang urut aja dulu. Nah, itu. Jadi apabila dunia itu sudah di tangan kita, ayo pian, kemuliaannya, kegagahannya, kesuksesannya, keberhasilannya, siap-siap nih tuh. Kada jalan kasar, jalan halus, santet macam-macam. Kada gampang, Bang. Mbah Rasulullah tuh kena sihir, ya Allah, jalan halus. Rasulullah handak dibunuh, Rasulullah handak diapa, wah, itu. Itulah sepertilah sudah sunnatullah, aturan Tuhan nang sama itu. Nah, jadi supaya kita tuh mengenal dunia, supaya kawa jaga jarak lawan dunia. Seandainya Tuhan kada mambari kita dunia, itu tanda sayang sidin lawan kita. Jadi bilanya Tuhan kada manjulungi dunia lawan kita, tanda Tuhan maras lawan kita. Itulah jalan keselamatan untuk kita. Nah, lalu husnuzan lawan Tuhan, ma baiknya Tuhan, ma baiknya Tuhan. Nggih. Bini kita tuh pian lah melihat tangan urang no, nang ngaran amasnya sampai ka katiak. Hiri bini kita, uma aja nang itu, bah, sampai begelar Haji Amas. Ya kah? Kangkalongnya pulang, nah, berapa kilo kah, ya kah? Uma sampai bungkok bejalan saking baratnya, ya Allah. Hiri bini kita, arti hiri itu handak banar, kapingin banar. Misalnya ada habar nang bisi galang sampai ka katiak tadi ditatak perampok tangannya, ya kah? Terdengar habar pulang nang di gulunya banyak banar amas, gulunya ditatak perampok. Apa habar bini kita? Handak lah nyawa sama itu, kada gin, seadanya gin sudah jahan, ya Allah, tahu lawan akibat dunia. Rumah gonol, sama apa gonolnya itu? Hah? Nang sama nang di Pal 12 tuh kah? Rumah gonol dibanding rumah gubuk, batatai badadua tuh nah. Lalu kebakaran, sakit hatinya gonol nang mana ya? Takana nang gubuk minjam ha pulang, bah, bye bye, bawa batanang haja jar sidin. Ya lah, kita bisi HP dua nah, ya lah, sebuting Samsung, sebutingnya Sungsang. Hanya jadul nih lah, tahampas kadaduanya, sakit hatinya nang mana ya? Pasti nang harat. Nya semakin nikmat dunia, so, siap-siap nih nah. Ya lah, nah, pian bisi bini bungas banar, ya kalo. Dibanding nang kawal bisi bini diandak di pelatar gin kada hilang. Misalnya, ayo, handak mati badadua ni bapikiran nang mana ya? Nang bungas tadi, musia biniku balaki pulang, musia biniku balaki pulang. Itu pasti sama itu. Karena bini bungas. Coba nang seikung tadi, bini nang napa tadi, diandak di pelatar kada hilang, barang balaki kayaknya kada apa-apain. Nah, itu. Jadi dunia ini semakin hebat, semakin polesnya, nah, siap-siap sakit hatinya lebih besar. Itulah dunia. Jabatan nggak bilanya semakin tinggi, bah, gugurnya semakin sakit. Nah, itu. Jadi supaya kita tuh kawa bersifat zuhud dengan dunia karena sudah tahu efeknya dunia, efek sampingnya sudah tahu akibatnya tuh nah tahu sudah. Nah, sudah tahu kita. Mudahan Allah memberi taufik hidayah lawan kita. Mudah-mudahan kita dikembaliakannya kepada kesadaran, keinsafan, sehingga kita sadar bahwasanya diri kita adalah hamba, ada punya tugas, yakni adalah pengabdian. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mudahan segala aktivitas kita dianggap Tuhan sebagai pengabdian, sebagai ibadah. Amin. Allah.